Jadi son lain ulos terpulito ulos yang tulangmu ulos matsamo timon yakka poparamu asa ang giat so torok ni rampuni ulos torok pinoparona ka keluarga mon gajang ulos masong gajang ma umur yakka poparamu tu juluano dia ulos apa tu pasal matu Mariam Daudi ada nggak di orang mau dulu nama ya walaupun ketibaan ini jono pro pelahok non hasa bagaimana bernegari keluarga itu memang